لا يشكر الله من لا يشكر الناس. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر. Manga lukes, pagali nami sia kanu agama Islam, waalaikumsalam warahmatullah. Entu, su da makasabut sa kanu kasabut i Imam Hanna. Na kuan, di tanu pakaglasay saguna sa fikhi antu kagina bamakutan tanu i gay na Arafat, na saguna dait a bamakutan nu taw nu isa a Muslim su kapagibadat nin, kagkadakel nu simba nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina da idsan nin i nia gay kanu manga gay i kapembalas endu kapegkalini lu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway. Eid Mubarak mamu salkanu, advance Eid Mubarak. Uway. Para kasabutan tanu i nia ba a gay, na nia ba a gay i ipembabantug nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu manga malaikat nin su manga muslimin a pedsimba salkanin, bamangni salkanin, pendua salkanin, pendakelan, bamakut sa kapedsimba salkanin. Sabap lu ba na dapat a kasabutan tanu bun i nia ba a gay i gay a pinakamadakel i belepasen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinakamadakel i bagaunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala pun kanu naraka sia kanu manga ulipen nin, uway. Da idsan i nia ba a gay, uway. Yani mana nia ba a gay, gay na Arafah na migkadakel-dakel i supposed to be a luden sa naraka na bagaunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Na ya makaidsa lu na panun i kaped ta sa kuana, bagaunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala antu sa naraka, uway, sa nia ba a gay. Ped kanu entu ba a hadith a nalabit nu Rasul sallallahu alaihi wasallam antu, kabamedta nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkitanu, sa kanu manga malaikat nin, na bagidsan nin kanu manga malaikat nin, entu tig a bangeni salkanin sa ampun, kaampunan, uway. Ya nin mana na para maped ka kanu simba, kanu manga taw antu a bagampunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu nia ba a gay, na pakadakelen nu isa salkitanu, pakadakelen tanu i kapangeni tanu sa. Uway, patalos ka, Doktor. 15 den. Uway, uway, insya Allah, jazakallah khair. Ampun bu ka nia sa maya sa bala ni linya na ba-meeting, uway, kagina madakel i galebek ami sa amaga antu, sabap sa Eid a nia, na ba-meeting. Na sembayangan ku i cellphone i misan nia, asal di tanu matebped su lekitanu uras, alhamdulillah. Uway. Patalusan tanu, para maped tanu kanu madakel antu, kagina di tanu gasiguru. Da isa salkitanu i pakasiguru sa makaludep sa surga atawa ka makaludep sa naraka. Uway. Ya kuan salkitanu na mangabung tanu. Kagina di tanu katawan i entu su kapatay tanu na lu tanu matay, lu tanu matalebuk kanu kapegkalimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala antu, atawa ka sia tanu kanu kapegkalipunget nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkitanu, lemindung tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ya tanu pangenin na sia tanu matay kanu limu nin antu, uway. Ugaid di tanu gasiguru intu. Ya tabia na ka su manga taw antu bedtawfik kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa di tanu intu gasiguru, sabap sa aden gay a pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia ba a gay a pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia ba a gay pinakamadakel i bagaunen nin a taw sa api sa naraka, na pamikalan tanu i maped tanu. Uway, apia di tanu gakuan i pagasekitanu i manga taw a naraka, ugaid na pamikalan tanu, upama in case a maped tanu kanu manga taw antu a pakanaraka, na maped tanu kanu bagaunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala antu sa naraka, uway. Na di nengka intu makua, mana kadtalu ku antu kagina, ya tabia na aden manga sabapan nin, uway, ka di, apia sekitanu, di tanu basta-basta banggan i taw anan, pasensian i manga taw anan, ya tabia aden manga gailay tanu a kapianan nin, uway, kabamikal nin. Uway, na ngin intu ba kaped antu kanu manga sabapan a maped ta kanu pegkuanan antu, bagaunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala antu, na ganyan na mangeni tanu sa ampun kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway. Mag-istighfar tanu, pangenin ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i dapengan nin salkitanu su manga dusa tanu, enggu sambian nin sa mapia su manga balas antu a malat, uway, sambian nin sa mapia a balas su manga nanggalbek tanu antu a malat, uway. Ya mana na tawbatan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Na ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sa nia ba a gay, sabap sa nia ba a manga gay 10 gay ba na kanu Dhul Hijjah, a pinakamapia a gay kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na galinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na sinugu tanu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a pakadakelen tanu i katasbih tanu. Kadtalu tanu subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Uway, na sa nia ba a gay a kuana, Arafah a nia, na nia ba a gay na pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lumu-lumu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kapedtalima nin kanu manga dua tanu, uway. Ugaid na ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya tig nin pinakamapia tig nin a mandua, malabit nengka kapamikalan kadtalu, lumabit dhikr sa nia ba a gay tig nin, a nia ba tig nin i pinggula tig nin nu manga nauna sa laki a manga nabi, na su kadtalu nengka sa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Uway. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Uway. Namba i Namba i dait a pembabalingan tanu. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Uway. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Uway. Sabap sa bagapasen tanu i kalinian tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mbabalinganan tanu i kapag-Islam tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway. Kagina namba man i gunsi na kapag-Islam a taw. Namba man i gunsi para makaludep ta sa agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su taw a migkapir, mimurtad, na namba i ukit a kambalingan sa Islam, na kalabit nin sa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Na sekitanu a da murtad, sekitanu a manga Muslim den andang, na tajdiden tanu, mbalingan tanu, mbalinganan tanu, i-renew labit tanu sa namba a kalima a nalilinian gaid nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ya nin pidtalu, namba i pinakamapia a nadtalu nin, gandua nin sa nia ba a manga gay, na namba a dua. Tanu i ginawa tanu, sa ya tanu kahanda antu na itagu tanu sa ginawa tanu, ibedtagak tanu su langun nu manga nauna a galbek tanu a di mapia, uway. Sa mana tanu itagu tanu sa ginawa i bagumbal tanu sa bagu a record tanu. Bagumbal tanu sa new safha, new page. Antu ba a page na maputi langun. Uway, ka bagisin tanu i nanguna antu a magalabakan tanu a di mapia, uway. Na sabap lu, na bagidsan ku sekanu. Entain salkitanu saguna i nakapuasa? Uway. Sa nakapuasa sa Arafah. Upama ka seka pagali ku nakapuasa ka sa Arafah, na insya Allah, asal nag-ikhlas ka, na makua nengka den, na siguro nengka den i dua lagun antu a pasinsian salka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua lagun antu a inampun salka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga kadusa nengka, uway. Na ilen tanu ku endu den u gakuinta tanu, gedsan tanu, ka ya tanu baguana, para mapamandu tanu su ginawa tanu. Ngin pan a manga simba i nanggalbek nengka saguna a gay, uway? Ngin a manga ibadat a taqarrub nengka, ipedsikit nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i nanggalbek nengka saguna antu a gay, uway? Ya kena nan pegkuana ku, dait bun wajib bun sa taw i pegkuintain i galbek nin, uman gay na dait bun wajib kanu manga taw i kuintan nin i pila timan i nanggalbek nin a mapia, ngin i kadakel a nanggalbek nin a mapia, ngin i manga ibadat i nanggalbek nin, enggu ngin i manga inisapal nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a nanggalbek nin, uway. Kuintan tanu intu, dapat tu ba i dait salkitanu na kuintan, uway, pinakamapia a taw endu pinakamasiken sa limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na su taw a uman gay na kuintan nin su galbek nin a mapia enggu malat. Kagina amaingka entu ba matagu sa ginawa na taw i kagkuinta nin kanu galbekan nin, na Uman nin makua entu na nakanggalebek sa mapia ugaid a ya man dakel i nanggalebek ku amalat. Na ya nin manggula na kaumanan nin, matekep-tekep nin i kanggalebek nin antu sa simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumin kanu manga taw antu a da den a benal pakialam nin. Di nin bamikilen ngintu nakanggalebek sekanin sa mapia saguna a gay, atawa ka nakanggalebek sa dusa a malat. Uway ka, kagina amengka di nengka pamikilen na pabedali ka den, da kapagapas nengka, da kadsigi nengka, da kaguntis nengka sa kanggalebek nengka sa simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway. Balinganan ku, ya pinakamapia kanu taw para makasiken kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, makapamikil kanu kanggalebek nin sa simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Uway, kuinta nu su manga ginawa nu, uway, ilay nu endaw i madakel a nanggalebek kanu uman gay antu, entu su mapia atawa ka su malat. Ka amengka manggalebek ka namba, mapermanente nengka namba, na insya Allah na malu ka makatangka kanu kanggalebek nengka kanu manga kamaksiatan antu, manga galebekan antu inisapal nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway, nakapuasa ka saguna, barasan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entu nakadsadaka ka saguna. Aden salkanu nakadsadaka saguna. Uway. Sadaka, na kena sadaka pila, kena kailangan i 1 milyon, pila ngibu. Uway. 1 pilak, 2 pilak, ya importante ganggunan ka as-sadaqatu numu, uway, ilay ka mana, pembarasan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kinadsadaka nengka sa sia na talabus sa nia ba a gay na gkalinggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikaisa, ikadua, na ya pedtalu nu Rasulullah na sadaqatu numu, sia kanu tafsir sadaka, su sadaka tig nin na bagetu, uway, dua i gakua nengka, aden baras nengka, sadaka nengka, su sadaka nengka antu na gatekep-tekep pan i banggay salkanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Upama ka midsadaka ka sa 1 pilak, na aden antu na mas masla i banggay salkanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden tudtulan na panudtul nu guru ku antu, doktor, aden tig nin pakat ku tig nin, ustadz tig nin, uway. Bamandu bu intu salkami antu, uway. Da ku masot intu ka bamandu nin. Na ya nin tudtulan intu, ya nin intu tudtulan na aden isa a gay, aden minubay salkanin a mama, uway. Mama antu na ya asal a mama antu na aden company nin a maslagid a company nin. Ugaid na qadarallah, inikadar nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i na-bankrupt i mama antu, uway. Sabap sa kina-bankrupt nin na nakapangutang sekanin sa madakel a utang, ngibuan i utang nin, gatusan milyun i utang nin. Taman sa, sabap sa kadakel a utang nin, nia kena nia matag tudtulan ka benal i nia a nanggula. Na mama sa kilig tanu na bitiala, uman aden bangatuk lu na ya pedtalu na, ya nin suguin nu wata antu sa edtalu ka lu i saki na da aku sia, atawa ka bedtulug aku, para di bu sekanin kapangatukan, uway. Na sabap sa maitu den ba i nanggula na mama antu, na minubay kanu ustadz antu, uway, ustadz a bamandu sa bangagian nami antu. Na papamandu sekanin sa ustadz tig nin, saki tig nin, aden tig nin syarika ku, ya nin menem intu company na bangumal sa tsinelas silan antu, uway. Na i mapia a nggalebeken ku para tig nin makambalingan tig nin su kina-bankrupt negosyo ku a mapia. Nia bu inipanudtulan nu ustadz antu, na uman gay tig nin na panadaka ka. Uman ka tig nin makua sa rezeki, uman gay tig nin na sadaka ka. Su kasla tig nin nu makua nengka rezeki tig nin, na lu ka ba tig nin estimate. Upama malu masla, na malu man i kabun tig nin i pedsadaka nengka. Upama paidu na gapakay ba pegkapaidu nengka i sadaka nengka. Upama maslagid na malu ka pakasla i sadaka nengka. Na ngin i nanggula nin, ya pedtalu na, kuana di aku galipat na, endaw su nakalima lagun, entu ba i galebek a mama antu na entu ba lima lagun antu, na mimbalingan sekanin lu kanu ustadz antu, uway. Entu ba mama antu na bankrupt, uway. Su ikalima lagun, mimbalingan sekanin kanu ustadz antu, na inidsa nin, "Ustadz, assalamualaikum, ustadz, ngin i betad nengka, aden apia bun," tig nin. "Aden a gatanaman nengka," tig nin, "saki, di ku," tig nin, "seka gatanaman," tig nu ustadz antu. "Entain ka?" tig u ustadz antu. "Entu saki ba," tig nin, "su napamandu antu," tig nin, "salka, minubay salka, napa-advise salka," tig nin, "sa ngin i mapia a nggulan ku para," tig nin, "mabawi ku su tamuk ku," tig nin, "su company ku," tig nin, "a masla a nalugi salaki. Na inunutan ku," tig nin, "pabedsabutan ku," tig nin, "salka ustadz, inunutan ku," tig nin, "i leka antu a galebekan, advice, uman gay," tig nin, "na edsadaka aku. Na alhamdulillah," tig nin, "na nabawi ku," tig nin, "su company ku," tig nin, "nabayadan ku," tig nin, "su manga utang ku." Na alhamdulillah, isa antu a kuana, isa antu a dalil, isa antu a prueba, ibaratan sa gatalima i tu ka pedtakep-takepen, pemarakas su tamuk nengka. Na inidsan i, apia tanu indamang nia sa ustad nami tu ka banudtul nin, na inidsan tig nin u mama su ustad, ngin tig nin i betad nengka, na nia pidtalu nu ustad antu, na su nauma nengka tig nin su antu tig nin a mutul ku, nia man tig nin i mutul ku sa leka, subhanallah. Tu ba tig nin lima taquluna ma la taf'alun. Uway, su ustad a nag-advice, na da nin manggalebek su advice, ugaid na nakapamandu nin. Uway. Na ya mimbarakat na su inipamandu enggu su naginugut sa indawan nin. Sekanin a nangindaw, da sekanin pamandu, da mbarakat su tamuk nin, da bun gasa su tamuk nin, uway. Isa intu daras mambu sa ya pinakapia na iwasan tanu su kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lima taquluna ma la taf'alun, enduken tig nin ka pedtalun tig nin i di nu penggulan, uway. Na kena ya bu pegkuanan lu, kena ya bu masugat lu hadis i ulama, uway. Apia sekitanu na pangagian tanu sa agama tanu, na langun na nasabutan tanu nagapakay i pamandu nengka, atawa ka obligasyon nengka i kapamandu nengka, ya pedtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah, uway. Ipayapat nu tig nin, ipamandu tig nin su nganin-nganin tig nin nasabutan nu, nakuan nu sa laki tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sekanu tig nin, sekanu sa mana manga lukes ami, manga babay, na gatusan, ngibuan sa mana i indawan i nakuan nu sia sa kabangagi tanu sa uyan. Na ipamandu i nama, ipamandu nu ka para di kanu kadapatan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, para di kanu kaidsan sa gay mauli, sa nangagi kanu, idsa sa lekanu ngin i pinatagan nu kanu pinangagian nu. Ya delikadu antu su pinangagian nu, da nengka pan inggalebek, da nengka pan makatatbik sa ginawa nengka, da nengka pan makapamandu, ka dua timan i makaidsa sa leka, uway. Na su kapamandu nengka kanu napangagian nengka na simba, bamakutan sa nia ba a manga gay a nia, uway. Mamakut tanu sa makaguna, aden pan a magabi, uway. Taman sa ika-13 gay pan antu, na taman i tu kasambayang na pedtaliman pan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kay 10 gay. Taliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su baras u galebekan tanu, uway. Na katawan tanu i su kapamandu kanu ilmu, kapamandu kanu napangagian nengka sia kanu agama Islam, na ped intu kanu sadaqatun jariyah. Na di nengka galinian i makakua ka sadaqatun jariyah, sadaqatun jariyah antu, nakua nengka, nanggalebek nengka, na sia pan a talabu sa nia ba a magabi, uway. Subhanallah, tidtu a kapedtakep-takep nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaqatun jariyah, na ped kanu manga galebekan di ka nitag sa gay a mauli. San sa pakuburan ka na guardian ka nin. Na ped kanu entu ba, na sadaqatun jariyah. Na ped kanu sadaqatun jariyah, na ilmu, ilmu a makapamandu nengka kanu pagali nengka. Ilmu a makapamandu nengka kanu Muslim. Ka insya Allah, upama ka su inipamandu nengka ilmu kanu pagali nengka a Muslim ka itatbik nin, inggalebek nin, taman sa makapamandu sa leka, na aden baras nengka lu. Na takep-takepen pan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kapambaras nengka lun, kapambaras nin sa leka, sabap ka sa sia ka natalabu sa kuana nia, Yaumul Arafah nia, uway. Langun na simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala a katawan nu, magaga nu, na galebeken tanu, pamakutan tanu, pamikalan tanu. Da kuarta nengka, nangka den sa walay nengka, di ka den pakaliu, na dhikr. Tasbih ka, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, uway. Pag-istighfar ka, pakadakel ka istighfar ka, pakadakel ka kapangeni nengka sa ampun kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, da bun kadadag sa lekitanu, uway. Pamangeni ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, langun na kalinian nengka sa ginawa nengka, na induan ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena ya nengka bu kandua i, Allahummaghfirli wa liwalidayya, atawa ka Kadnan ku. Ped u i kandua, di intu mapia kandua. So Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanudi nu. Ya kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a dua. Ya kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a kapangeni sa lekanin na su bamagayuk, uway. Ngin i pidtalu a bamagayuk? Na ba i kalinian gaid nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kandua sa lekanin, uway. Kagina kapamagayuk na magedam, atawa ka ipapafeel nengka gaid, gakuan nengka gaid sa ginawa nengka, ipapagkilala nengka gaid, ipapedtusan nengka gaid, papedsabutan nengka gaid sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i da gagaga nengka. Na magedam nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i papegkapulun nengka gaid sekanin, uway. Sabap lu na nalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kapamagayuk. Na su kapamagayuk sa kapangeni, ya nin maana na kena makisakaw mangeni. Uway, mbabalingani ka i dua nengka antu. Sa nia ba magabi, na mbabalingani ka i kapangeni nengka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ka pegkuriputi. Da bun kadadag sa leka. Uway. Da kadadag sa leka. Kena ka gasakitan. Da ngin san a pakasimuk sa leka. pangeni ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makagep su manga taw, makagep kanu manga taw antu a masla gaid i problema nin, madakel gaid i kailangan nin, na di nin makapulu su lima nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sekanin makapangeni kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inunta bu na da bun gastu nin, uway, pedtibaba bun nu taw i di nin kapegkua kanu kapianan, inunta na aden bun ukit a makua nin i kapianan antu, a da pan gastu nin a makaukit sia sa kandua, kapangeni kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala na sinugu tanu nin, pegesen tanu nin, iwajib nin sa lekitanu, in-oblige tanu nin sa mangeni tanu sa lekanin. Sabap sa inobligado nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu, iniwajib nin sa lekitanu i ndua tanu sa lekanin. Na ngin i sumpat nin? Astajib lakum. Uway. Di diang-diangen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su dua nengka antu. Di padtaden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su dua nengka antu. Ka inggay nin sa leka, uway. Ka apia sia bun sa lekita, upama ikumpara ta bu, walillahil masalul a'la, uway. Di ba aden a ipebpegesa sa taw, nggalebek nin, nggalebek nia ka inggay ku sa leka. Nggalebek nia, kua ka nia i, angay ka nia i, ka maya i pakianam ku sa leka. Na di ba amaingka nggalebek nin entu ba na ibanggay tanu, gawagiban tanu sa makanggay tanu, gawagiban tanu pangetuken, ga-oblige sa inggay tanu. Sabap sa pinages tanu sekanin sa kua nin entu, atawa ka nggulan nin entu. Na maitu ba su Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinages tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini-oblige sa lekitanu, inobligado sa lekitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, iniwajib sa lekitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kapangeni sa lekanin, na ini-oblige nin, na inggay nin sa lekitanu, uway. Ugaid na su kakua nengka kanu dua nengka, na telu kambalangan i kakua nengka lun. Either makua nengka santu ba sa ugaid antu, makua nengka mailay nengka den i gakua nengka, magedam nengka den i natalima su dua nengka, or di nengka makua, ugaid na sampian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mas mapia. Uway. Ngin i mas mapia lun? Ya mas mapia lun na kuana, ngin pan a, itangka ka nin sa kanu manga makruh, kanu manga ganggula a di nin kagalinian, uway. Itangka ka nin kanu manga bataluan a di nin kagalinian, uway. Na aden pan mas mapia lun, uway. Ya mas mapia lun, di nengka makua sa dunya, kagina dunya, langun na galebekan sa dunya na gatagak bu. Uway, di nengka bun ganggula naman, labi du nakapagidad den, di ta bu ganaman i bangenin ta antu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ngin i nggulan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lu nin inggay sa gay a mauli. Uway, lu nin inggay sa lekitanu sa gay a mauli. Ngin i banggay sa lekitanu sa gay a mauli? Balas. Balas i inggay sa lekitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa gay a mauli, uway, para kasabutan tanu, na kena tanu bengarap sa kawasa tanu, kuarta tanu. Langun tanu, na ya tanu bengarapen sa gay a mauli, na balas u langun u simba tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Na ped kanu manga balas antu a pembalasen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapengetu sa gay a mauli, na su kandua nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua timan i gakua nengka lun, ka gakua nengka su pangeni nengka, balasan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ngin nengka peguriputan, uway. Ngin den a klase na taw, ngin den a kaminu sa taw i pedsugun sekanin, pegesen sekanin sa ndua sekanin, na di pan sekanin ndua, inunta migkadakel-dakel i kailangan na di sekanin ndua, ka sumalig sa ginawa nin atawa ka ngin san takabbur sekanin, uway, kena ba man i taw anan a di mangeni sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, takabbur, uway. Ngin pan a mamasla sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Ped kanu galebekan sa det a nggulan tanu a amag antu, insha Allah, manandu i umul tanu, makadsambayang tanu sa Eid al-Adha. Para ka tu santu Eid al-Adha na sunat menem sekanin i kukuman nin, sa khutbah nin, na mamalimud tanu sa balas. Sapun i ukit a kapamalimud sa balas, sunat sa lekitanu i kabiaigu tanu. Uway, bagu ka mangay sa pedsambayangan antu na biaigu tanu. Uway. Balegas ka su pinakamapia a balegas nengka. Uway. Ugaid di ka amengka belu sa masgit, sa pedsambayangan antu, kalimu-limu kanu. Na nggulan nu nia ba, na pangagian tanu nia, i di gapakay su babay na mangay sa masgit, mangay kanu madakel a taw na perfume. Uway. Ingati nu bu, patadem sa lekanu i maka-perfume kanu sa kaangay nu sa masgit antu atawa ka lu sa kanu pedsambayangan sa amag antu, insha Allah. Kagina na haram i nan kanu babay i ka-perfume nin ka sabap sa kasabapan intu na fitna, uway. Na su kasangul nengka sa masgit, na sia ka sa tanudi ka su lalan nengka para sa kauli nengka antu, na sia ka den makaukit sa lalan nengka para kuana, ngin pan a madakel i maka-witness a malaikat sa leka, taman kanu gangadampuan ka na bum-witness sa leka sa minangay ka lu sa midsambayang ka, uway. Ped pan lu, na upama su bamagkurban, na tanudi nu i di gapakay a pegkurban, di gapakay a pedsumbalin su kurban sa taman a di ka pan makadsambayang, uway. Di gapakay a sumbalin nengka su kurban nengka taman a di ka pan makadsambayang, uway. Sakali kurban i taw, sakali sumbalin su kurban nin, na sia pan kanu ulian nu kadsambayang, uway. Ikaisa. Ped a manga sunat san, na kena mana sa Eid, kena mana Eid, Idul Fitr antu, ya sunnat na bagu ka mangay kanu pedsambayangan nengka na sungit ka muna atawa ka kan ka muna. Sa Idul Adha na opposite, ya sunnat na sakali ka pegkan, sakali ka peginem, na kapasad nengka pedsambayang, uway. Na ped pan sa namba, para kasabutan tanu ngin i gakua a lesson tanu, ngin i patadaman sa lekitanu na Idul Adha, isawi a patadaman sa lekitanu na Idul Adha na amaika pedsambayang tanu nanggula sa dunya. Namba su gay a kuana, ngin pan a, binatalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su dua kataw a ulipen nin. Mana su Ibrahim alaihissalam enggu su Ismail alaihissalam. Uway, binatalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su Ibrahim, binatalu nin su inugut u Ibrahim sa kinasugu nin lun sa sumbalin nin su wata nin. Uway. Na su Allah Subhanahu wa Ta'ala, binatalu nin su Ismail alaihissalam, sa ya nin ibatalu lun na ngintu paginugutan nin si ama nin, paginugutan nin su kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngintu magaga nin sacrifice i ginawa nin para bu kanu pangunutan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Na nabataluan inan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu ulipen nin. Na entu, upama ipegkumpara, na ya nin ibatalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala lu na katigkel, kadsabar kanu suguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sekitanu, ngin i kadsabaran tanu? Mabagel i sabar tanu atawa ka di? Ngintu magaga nengka sacrifice su pagali nengka para bu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa ka di? Uway. Na su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya nin inisugu sa lekitanu na kagkalimuay. Uway. Di tanu kambubuteng. Uway. Sa namba a gay, atawa ka di pan mauma i namba a gay, na apas ka. Apas ka i makumpen nengka su lipunget nengka. Apas ka i ya mangibabaw sa leka na su limu nengka kanu pagali nengka. Di ka den bagapasa i amag pan i kapangeni nengka sa ampun kanu pagali nengka. Saguna a magabi, kuya-kuya tanu, ganggan tanu, guntis tanu, iguntis tanu su manga taw antu a nakadsimangat tanu. Su manga taw antu a da tanu ipagayun, iguntis tanu silan sa kauna tanu mangeni sa ampun. Uway, di nu den bangapay i amag pan i kapangeni nengka sa ampun. Saguna antu mismo, nia den makapia i kina nengka na tawagi ka sa pagali nengka antu, kapangeni ka lun sa ampun. Su di malimu sa leka na ikalimu nengka. Su pedtipu sa leka na pamipiani ka. Di ka pedsambi sa di mapia su galebekan nin antu a di mapia, ya ka lun isambi na kapianan. Ka su kasambi nengka sa kapianan kanu taw antu a pendengki sa leka, na entu ba i pidtalu antu, upama ka manggalebek ka, na entu ba i ikapat atawa ka ikatelu antu a pangkatan nu kaislami, nu gilek u taw kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway, ikatelu a pangkatan, rangku nu taw, antu den ba i pinakalimpusan, pinakamasla a rangku nu taw, mambetad nin, makua nin sia kanu Islam, uway. Kapag nia mana makua nengka position, na endu kaudepen ka sa Islam na normal ka Muslim. Uway. Magidsan pan i pedsimba ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway, pagilalan ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na normal ka Muslim. Uway. Ikadua, na amaingka itatbik nengka su manga faradu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na gumbal ka mu'min. Ikatelu, na amaingka umanan nengka sa sunnat su manga faradu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambian nengka sa mapia su penggula sa leka sa di malat, na gakua nengka i entu pidtalu antu al-ihsan, muhsin, entu den ba i pinakamapulud antu a daraja, uway. Na pamikalan tanu i maped tanu kanu pangkatan nu manga taw antu a daraja nin na muhsinin, al-ihsan, uway. Sabaran tanu, endu ngin i gakua nengka. Ngin i makua nengka sa di nengka kapatawad kanu pagali nengka, uway. Aden manga taw, benal a karapatan nengka i di nengka pasensian i taw anan. Benal a hak nengka, right nengka, i di nengka pasensian i taw anan a nakadsala sa leka. Ugaid na ngin i makua nengka? Ngin i gakua nengka sa di nengka lun gapasensia, uway? Ya nengka makua sa di nengka lun gapasensia na masiksa sekanin sa gay a mauli. Ugaid a seka, na ngin i gakua nengka lun? Da makua nengka lun, ugaid a pasensia ka sekanin. Ka kapasensia nengka sekanin na pembarasan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su kadupa ngin na silan intu mataw kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway, pantari ka silan intu mataw kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silan intu mataw lu kuinta, uway. Ya importante sa leka na sa katanudan nengka, kasabutan nengka i su kinapasensia nengka kanu pagali nengka, na pembarasan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dag sa leka. Uway. Na upama ka ya nengka pagilayn i manga taw anan, pantari ka i manga taw. Uway. Upama ka edsudian ka nan, study ka mansudian antu sa kapasinsian kanu manga, kanu entain i nakadsa sa kapamatangka pan a taw, uway. Na benal a right nengka. Benal a right nengka ka karapatan nengka i di nengka pasinsian entu na di pasinsian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Ugaid na da bun gakuan nengka lu. Ya nengka makawa lu na lipunget a ginawa, uway. Sakit a ginawa, a makadsakit pan sa leka. Kagina uman nengka mailay na aden antu na kuan, kalibuten i kailay nengka lun. Makagedam ka den sa daget, uway, kasakit a pamusungan, kapasang ka ginawa, sa kapegkailay kanu taw antu a gabensian nengka, uway. Ugaid na itagu sa ginawa, entu ba galebekan na da bun bagulian a bad effect nin ka seka. Ugaid amayka pasinsian nengka sekanin, pegkaliwanag i pamusungan nengka, pakatulug ka sa mapia, pakatulug masarap i kangiginawa nengka, na aden antu, na maped ka pan, makua nengka pan i sipat na taw antu a kena sekanin, da sekanin maped kanu manga sahaba a manga mapulu, uway, manga sahaba a manga salirangku nin. Ugaid na pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pinamedtan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa namba a mama i na taw na surga, uway. Na ngin entu ba i galebek antu ba a taw antu a pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a taw na surga? Na ya galebek a taw ba antu a pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pinamedtan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam ka taw sekanin na surga, sia pan sa dunya na natawan nu Rasulullah i taw sekanin na surga, ngin i galebek nin? Da salakaw a galebek nin. Kena kawasa, kena mategel i kadsambayang sa sunat, kena mategel i kapangadaka atawa ka ngin san a galebek. Ya nin bu galebekan entu, na sekanin antu a mama, na di sekanin tumulug. Ya tabia na pinasinsia nin su entain i namakandusa sa lekanin. Di sekanin matag pedtulug, ya tabia na su pamusungan nin na maliwanag. Da natagak a lat a ginawa, da natagak a sakit a ginawa, sia kanu pusung nin, sia kanu pamikilan, kanu manga taw antu a nandusa, nakadsala sa lekanin, manga taw antu a pedtipu sa lekanin, manga taw antu a pendengki sa lekanin, manga taw a di mani sa lekanin, na sekanin na da demun nagedam nin, da demun gagedam nin, atawa ka ibagidtug nin su langun nu di mapia a magedam towards sa manga taw antu a baladusa sa lekanin. Labaw pan lu, na su manga taw, nia ba i kadua a penggulan nin, su manga taw a nandusan nin, su manga taw a nadsalan nin, na ngin i penggulan nin? Ibangeni nin sa ampun kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin penggulan, O Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampun ka sa laki si Giraw antu, ampun ka sa lekanin su manga dusa nian sabap sa sekanin antu na nanggulan ku sa di mapia, uway. Na idsan tanu i manga ginawa tanu, endaw tanu nataman lu ba? Endaw tanu nataman kanu palangayan u taw antu a pinamedtan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka nadtalu nin sia pan sa dunya na namba a taw na taw na surga, uway, mamagampunay tanu. Da bun gakua tanu sa kapedtagu sa lat a ginawa, kapedtimu sa lat a ginawa. Da makua nengka lun, pamikil ka man. Pamikil ka saguna antu, upama ka aden lat a ginawa kanu kaped nengka. Upama ka di nengka pasinsian. Ngin i gakua nengka lun? Ya nengka makua lu, di nengka makambitiala. Uway. Na uman ka pagali nengka pan, na ngin i edtalu na taw, di ka pamedtan na taw. Ya edtalu na taw na, nian su manga taw apia ba pagali a bu na di bapasinsiai, apia da di mabitialai. So, di angkailan. Uway. Na matay ka, na ya bun, ya nengka, apia seka bun i pakakabenal, na ya bun edtalu na taw, entu man taw a matigag sa pagali nin. Uway. Di nin katika pasinsia sa pagali nin. Uway. Na kalinian tanu entu ba, di tanu entu kalinian, matapik tanu, matag tanu sa dunya, ya mambitiala na sekitanu na mategas gaid i manga pusung tanu, uway. Da makua, da gakua lun, da gakua lun, uway. Pangenin ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i taupikan tanu nin sa kasabar, taupikan tanu nin sa kakalimu kanu manga pagali tanu, taupikan tanu nin sa kapapasinsiai, uway. So, da den sia su manga lukes nin, minatay su manga lukes nin, na di nu silan belipatan i pendua, uway. Kadua-dua nin su manga lukes, minatay, inikalimu nilan su manga wata nilan, inunta bu na di nilan ganggunan. Saguna ba nia a magabi, saguna ba nia a manga kutika, na baingarapan nu manga lukes tanu a nanguna sa lekitanu i aden makauma sa lekanilan a kapianan. Uway, na panun i kauma sa lekanilan a kapianan, itagu nengka sa ginawa, sabuti ka i su kapangeni nengka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ampunen nin silan. Pangenin ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i lepasen silan kanu pakuburanan. Kapangenin ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa saguna magabi, ya saguna magabi na ikalimu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na makasampay intu sa kanilan. Kapangenin ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa gagasan, liguan silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ig a matenggaw, ice, para di silan kapasang kanu kayawan kanu pakuburan. Kapangenin ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa itangka silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu nganin-nganin a kasiksan, nganin-nganin a malat, nganin-nganin a mapasang sa pakuburan, namba langun na pakasampay intu kanu manga lukes tanu a nangauna sa lekitanu. Uway. Na pengarapan nilan antu, na upama ka seka, da nengka makuwa na da nengka intu manggula, patedem sa leka i nu dua a lukes nengka. Pamikali ka i di masayang su kinalimu nu dua a lukes nengka sa leka. Pamikali ka i kapamarasan nengka silan sa kinaulian den nu kinapatay nilan, sa ya nengka kapamaras kanilan na induan ka silan ka pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su dua nengka para kanu manga lukes nengka, uway. Indua tanu silan sa kapianan, uway. Para di silan malugi. Ka di bu pila-pila a manga taw i namamatay a da pamilya nin. Sabap sa minatay a da pamilya nin, na mana da den, masuk ka aden nilan, na mana da den kalipat, da den gakuwanan a kapianan sa dunya. Ebpun kanu manga paganay ka nalipatanan silan. Uway, entu ba su manga taw a da mbawata, uway, da pakatedem sa lekanin. Na panun seka, sekitanu a natagak tanu i manga wata nin, na ngintu di tanu makiling kanu manga taw antu a da mbawata? Uway. Pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i di tanu makiling kanu manga taw antu mana da mbata, atawa ka manga taw antu, pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i di makiling su manga lukes tanu kanu manga taw antu a da mbata. Ya mana di kanggunan, uway. Pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kanggunan tanu nu manga lukes tanu, indua tanu silan sa kapianan nilan sia sa pakuburan nilan, uway. Ampun bu ka na-late i kinakuwana, kinapangagi tu saguna, enggu nakadsalangan sa kina-meeting antu, katawan ku i gengel ku kagina antu nakapambitiala nami sa line antu. Enggu da gaid nabatia ku sa kanu hadis sabap sa ka-busy saguna antu a magabi, uway. Sa maitu na aden pamagid sa ngintu pedsambayang sa AMSI, uway, aden pedsambayang sa maitu san sa AMSI. Amag pedsambayangan i AMSI na Idul Adha, uway. Ugaid su kalayaman tanu antu, pasabut bu inia ka atawa aden salkanu i makabulug. Su kalayaman tanu antu, uman buka na kuwana aden pedsumbalin san sa AMSI, uway, pegkurban san sa AMSI, na kuwana, ngin pan na di ka den belu sa AMSI, upama entu ba i pegkuwanan nu, paingat nu bu silan, kagina su kurban na di den sumbalin sa AMSI amag, sabap sa abung tanu sa kuwana, ngin pan na, abung tanu sa social distance, di tanu kanggalbek kanu social distance, uway. Su sapi saguna atawa ka manga kurban tanu saguna sa AMSI, na lu den intu pegkuwanan sa kuwana, sa slaughterhouse, sa pagarian intu, uway. Aden antu na makabulug kanu manga kadtaluan u da midsa salkanu, ngintu aden ba numbali sa AMSI, uway. Di ka den belu, taluin su kanilan i di silan lemu ka da bun kapedsumbali pan amag antu sa AMSI ka lu sa pagarian langun, uway. Ugaid na mapasad intu manumbali, panuputan na itawzi bun sia kanu madakel a taw, uway. Umay isa na manga padan sia sa walay nin, kalu-kalu, kuwana, ngin pan na, makasampay bun salkanin, uway. Kagina di tanu magaga i uman isa na kangayan tanu, ped u bian, uway. Saguna basi na su sia bu sa lu den pan AMSI, ya man su sia bu sa opisina gasumbali na manga labi 500 i nakauma pan, uway, doktor antu manga aden pan makauma, kapasan sa manga 600, 700 i saguna manga 500 ka kambing i nakauma anan, uway, sumbalin sa amag antu. Upama di magaga na taman sa kuwana antu na sumbalin bu intu silan antu, uway. Ped u saguna antu a timpu. Ugaid na su sia sa Balabala, sa kanu manga branch tanu na mas madakel i kasumbali. Uway, sia antu den sumbalin kanu manga branch tanu. Manga tagapeda tanu den i paped salkanin antu, uway, sia bu sa lekitanu manga 500. Su sapi antu di katawan pila timan i sapi antu, uway. Basi, uway, Sheikh Abu Abir. Si Abu Abir anan, kami dun, na para katawan nu na partner ku inan, uway, partner ku inan, su sia pan sekanin da pan makambalingan sa si Ustadz Salah, si Salahuddin. Tagapeda ku inan sia sa opisina, sia sa AMSI, su da pan sekanin makambalingan lu sa Egypt, uway. San salkanu langun manga lukes ami, manga pagali nami, manga babu ku, labi-labi su manga pagali ku, bangeni aku salkanu sampun. Aden da nu kalini, aden nanggalbek ku, da nu kalini, natiabangan ku sekanu, ataw ka nasalimbut ku sekanu, ngin san kanu manga di nu kalinian a nanggalbek ku salkanu, na bangeni aku salkanu sampun. Misalnya manga lukes pagali ku, manga kilala ku, entain san, bangeni aku salkanu sa ampun, uway, ampun aku nu bu kanu manga kalimbanan ku salkanu, makapantag salkanu, na da intu, insha Allah, inampun ku intu, upama ka sekanu i nakadsala salaki, inampun ku intu, ugaid a da bun katawan ku a nadsala salaki. Uway, masiken na saki i nakadsala salkanu, na ampun aku nu bu. Balinganan ku, bangeni aku salkanu sa ampun, pasensia aku nu bu kanu manga galebekan a da nu kalini, nanggalbek ku salkanu, uway, magumpunay tanu, pangenin ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i su kapedtatagapeda tanu sia ba, kapegkakalimo tanu sia ba, na taman sa gay a mauli, taman sa akhirat, taman sa kadsabapan na kasyafaat nu maisa salkitanu kanu tagapeda nin lu sa naraka sa maun nin, taman sa makapaludep nin sa surga, uway. Kena sia bu taman i kagkakalimo tanu, kapamagampunay tanu, pangenin ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tatapen intu taman sa magamit tanu, kapakinabangan tanu, kanggunaan tanu sa gay a mauli, insha Allah. Uway. Basi sia bu ba taman, Ma'am Hana, ampun bu sa paidu a nambitiala tanu saguna antu, magabi, sabap sa kabisi na galbek a nia, uway. Syukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.